Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Tabarakalladzi nazzala al-furqana ala 'abdihi liyakuna lil 'alamina nadhira. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi asma'in nama ba'du. Pun kula terangaken. Pokoke intine cerita niku Allah janjeni teng Nabi Musa sak sampunipun mengalahkan Fir'aun niku Musa badhe disukani kitab napa Taurat. Jadi semua sejarah niki sause ba'daha lagi Fir'aun, ba'daha lagi napa Fir'aun. Walhasil intinya cerita Allah Ta'ala menjanjikan Musa untuk menemui di Turi Saina untuk menerima napa Taurat. Karena secara teori kerasulan ya, utawi teori kepemimpinan, tentu Musa tidak tega meninggalkan umatnya yang masih rentan secara tauhid, masih rentan. Sehingga Musa masrai Nabi Harun, segamane ngeten, sekira usah melok nampa Taurat, cukup mbina kaum Nabi Musa sing ditinggal nampa napa Taurat. Dan itu hanya 40 hari. Namun pinten? 40 hari. Ini perlu dicatat ya. Dan itu hanya 40 hari. Dalam masa 40 hari niku Nabi Musa munajat teng pangeran teng Turi Sina sambil menunggu datangnya Taurat. Tapi dalam masa yang sesingkat niku wonten tragedi, wonten apa? Tragedi di mana Musa Samiri ini kreatif damel anak sapi sing dituhankan. Bareng wis dituhankan anak sapi ini intine ajaib. Ajaib cara wong goblok pokoke iso ngomong iso macam-macam. Walhasil jare Musa Samiri Musa iku bento ya pangeran ning kene kok digoleki jenenge napa hadza ilahukum wa ilahu Musa fanasiya iki pangerane ya pangerane Musa tapi Musa malah ribet goleki pangeran pangerane ning kene kok digoleki ning napa gunung. Terus masyarakat intinya itu hampir mayoritas yang ditinggal itu tertarik terus nggih melok nyembah. Ketika melok nyembah niku Nabi Harun ngendikan ya qaumi innama futintum napa kamu itu iman kamu diuji dengan adanya ijel anak pedet sing ajaib sing mengesankan bahwa itu layak dituhankan, layak napa dituhankan. Terus jarene kaum Nabi Musa kowe ku nabi-nabi wakil ya, nabi duplikat ya, nabi-nabi ora permanen. Nak sing ngandani Musa dhewe ya ngandel, tapi nak sing ngandani kowe gak napa ngandel. Nah niki terus lan iki dadi pelajaran ya kangge umat Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ila yaumil kiamat. Begini ya, nak cara teori tauhid. Mboten teori ilmu kalam niki kula ngomong teori tauhid. Sebetulnya masalah iman itu keputusan al-hujjatul balighah, satu argumentasi yang ilmiah. Mestinya andekan Nabi Musa itu tidak sekedar dituri Sina tapi benar-benar meninggal, niku kabundut. Harusnya kaum Musa itu juga imannya ada rubah. Andekan Nabi Musa kabundut sekalipun, harusnya kalau imannya itu pakai nalar yang sehat, imannya tetap tidak nopo. Leung ditinggal 40 dina wae kok rubah napa iman. Nah cara keyakinan kula dan saya bertanggung jawab di depan Allah. Zaman ditonggoni Nabi Musa sing jenis iki ya wis gento, wis ora iman. Dadi ora usah ngenteni Musa ditinggal ning turi napa Sina. Dan iki rungokaken. Masalah iman itu sibghatullah. Wa man ahsanu minallahi napa sibghah. Jadi begini ya, orang-orang inilah yang zaman ditunggoni Nabi Musa. Ya, ditunggoni Nabi Musa. Disebut wajah was Nabi Bani Israil al-Bahra atau ala qaumi yaqufuna ala asnamil lahum. Qalu ya Musa allana ilahan kama lahum alihah. Niki ngetokno nek Quran itu sesuai sedanten. Orang-orang ini pula yang ketika diselamatkan dari Bani Israel, kemudian Mbak Musa dijak melalui beberapa pulau. Ketika setelah selamat saking Fir'aun dan sama Musa dijak melaku-melaku ning beberapa pulau, ngerti sebuah komunitas kaum sing di tradisi nyembah ning berhala. Terus kamane terus usul. Di pangeran kok abstrak. Di pangeran kok napa? Abstrak. Nyekel ra iso, ngelus-ngelus ra iso.
Wa ij'alana ilahan kama lahum alihah. Di pangeran semodel ngono lho, dadi iso disasajen, iso pesta, iso macam-macam. Pokoke pangerane ora napa abstrak. Mulane wong Islam nganti saiki bingung kan ngadepi pangeran sing napa abstrak. Dicekel ra kena, kon nyaur utang kadang ora gelem. Wis didongani bolak-balik ora mesti nyembadani. Padahal kene kon yakin pangeran mesti wajib nyembadani. Angger donga mesti disembadani. Yo yakin, nek ngono utangku akeh donga disembadani. Tapi kiai ini mendingan, tapi kowe kudu yakin nek pangeran oleh sak karepe dhewe ya falu mayasa. Atene ya kon yakin nek melok nyaur. Tapi pangeran ora wajib melok nyaur, muga ora melok utang ngono. Ora melok utang kon melok napa? Balik Joko sing ra payu rabi, pangeran ra butuh rabi kon melokno mayu ya ora melok-melok. Di satu sisi kita kon yakin pangeran mesti nyembadani donga. Di satu ya sisi yang lain kon yakin nek wa yaf'alu napa mayasa oleh sakarepe dhewe. Akhirnya kan yo ngoten niku cara wong sing cangkem elek atine pas-pasan kon. Konsep Tuhan Islam itu membingungkan kan. Konsep Tuhan Islam napa membingungkan. Jadi itu yang dialami kaum Musa, yang dialami kaum Musa. Sehingga mereka itu rindu terhadap personifikasi Tuhan, bahwa Tuhan itu harus diwujudkan dalam bentuk materi. Mulane usul ning Musa, ij'alana ilahan kama lahum napa? Musa ya kudu di pangeran sing nek dicekel-cekel. Wes terus Nabi Musa duka-duka inna haula'i mutabbarum ma fi wa batilum ma kanu ya'malun. Apa yang mereka lakukan itu bodoh sekali. Apa yang mereka lakukan itu bodoh sekali. Terus dari Musa wa batilum ma kanu ya'malun, dan yang mereka lakukan itu tidak ada artinya. Ampun, walhasil Nabi Musa wafat periode Isa dan sebagainya. Niki ben sampean ngertos mawon. Kecenderungan manusia mulai Nabi Nuh, awalu rasulin bu isa fil ardi Nabi Nuh. Ke Nabi Adam itu bukan rasul, rata-rata ulama darani Nabi Adam itu nabi. Sing awalu rasulin bu isa fil ardi sinten Nuh, sinten. Zaman Nabi Nuh niku kecenderungan masyarakatnya juga senang personifikasi Tuhan, sehingga yang namanya Tuhan itu minimal terwakili oleh bentuk-bentuk fisik, ya minimal apa? Terwakili, bahwa itu bentuk pahatan, bentuk wit gede, bahwa watu gede, pokoknya terwakili. Sehingga zaman Nabi Nuh pun keteter, pun kesulitan rangno bentuk Tuhan yang terwakili. Ya, bentuk Tuhan sing apa? Terwakili. Begitu juga dok Nabi Musa, mereka juga kepengen duwe berhala sing mewakili Tuhan. Walhasil wala-wali zaman ono Yesus Kristus yang punya mukjizat spektakuler. Sehingga mereka menganggap kehadiran Yesus yang mewakili apa? Tuhan. Akhirnya mulai ono sing darani iku pangeran, ono sing darani Salisus Salasah, Trinitas dan sebagainya. Era Nabi Muhammad itu makanya Nabi Muhammad dianggap Nabi paling sukses. Itu disebut Nabi Sayyidul Awalin apa? Walakhirin. Tapi suksesnya Nabi itu justru karena ketidaksuksesannya itu. Mereka ora tahu di mukjizat. Jadi wong mau kecewa mbek Nabi iku perkara nek Kanjeng Nabi ku rapati hebat, tak lucu. Tapi tauhid esok sukses. Jadi misalnya penggemar Nabi kecewa. Nabi diantem ya kok sempal. Ya sering radi dhuwit. Paham? Kanjeng Nabi nganti kapundhut itu diutang nang wong Yahudi digadekno baju rompi. Ya nganti digawa kapundhut. Mana ke umatnya diutang nganti mati. Iku ya ana tarehe lho. Mergo Nabi iku gak ada utang ngantos dibeton apa? Kapundhut. Hasil suatu saat Nabi gak di duit, keluarganya butuh duit, terus utang tanggane wong Yahudi. Jadi cerita ora utang mantu iku wis Nabi udah mantu suge-suge kok Istina Utsman. Lha dhisik wong utang mantu iku isin, Pak. Ajane ya janggal wong dhe mantu Utsman kok ora utang sinten? Utsman. Padahal Utsman ku kaya raya. Napa? Dadi nek mertua ora utang mantu iku kuno, paham sejarahnya napa? Mila utang wong Yahudi. Utang Yahudi, jarung Yahudi tingnya. Mat, jaminannya apa? Jadi Kanjeng Nabi lho, ana aminun fil ardi wasama. Pangeran langit percaya aku kok ora percaya. Jadi cara kayak kowe utang ra jaminan aku iku santri. Jarung Yahudi, wah cara wong Islam, mat nak cara aku ya ora. Walhasil akhirnya kompensasi kesepakatannya nganggo jaminan. Akhirnya farohanahu dir'an, jadi wonten baju rompi perang dijamin sinten Kanjeng Nabi. Lane semua kitab fikih
nak kita burrohni iku dalile Kanjeng Nabi utang wong napa Yahudi. Dadi akhirnya Kanjeng Nabi Sayyidul Awalin wal Akhirin, tapi umat ulama ngenang beliau duwe utang nganggo jaminan rohen, paham ya? Mulane agar ning fikih kita burrohni wa dalil fi dzalika. Cerita Nabi ne utang, paham ya? Lha lucu. Wong Sayyidul Awalin wal Akhirin kok dikenang duwe utang, paham? Paham ya? Itu tapi tidak apa-apa, justru kelebihannya Nabi dengan tanda kutip yang kelira-kelira urusan dunia ini. Nanti umatnya kecewa, Nabi nak perang ya kalah, perang Uhud kalah, wajahnya terluka, untungnya sempal. Ya akhirnya umatnya kadang-kadang lagi kepikiran, laula utia mislama utia Musa. Nabi buat ditongkat-tongkat ajaib, Musa. Nabi betul gak ada. Baju Antakusuma kados Ibrahim nggih mboten gadah. Ibrahim gadah baju napa? Antakusuma. Sehingga nek nak diobong ra apa-apa. Dan baju itu pula sing diwarisno Nabi sinten Yusuf. Kok Ibrahim diwarisno Nabi Ishak, Ishak diwarisno Nabi sinten Yakub, Yakub diwarisno Nabi sinten Yusuf. Lah komis ini pula sing disebut alquhu ala wajhi abi ya'ti napa basira. Ya, itu komis yang punya kekuatan nak napa ulqiya ala maridin ufiya. Ini bukan Nabi ra duwe Antakusuma kados Yusuf marisi saking Yakub, Yakub saking Ishak, Ishak diwujudin Ibrahim nggih mboten gadah. Wae ra ndek apa. Mboten gadah napa? Nggih repot. Umat lah kadang nggih kecewa kadang tapi kecewanya hanya sama Nabi. Nggih, kecewanya hanya sama Kanjeng Nabi. Dan kecewa sama Nabi itu ujung-ujungnya paling banter. Iki hamba pilihan, cek sabari. Nek napa? Cek sabari. Tapi tidak pernah kecewa terhadap konsep Tuhan, nggih. Tidak pernah kecewa terhadap konsep Tuhan. Niki eling-eling. Bahkan kula wani urip, wani dadi ulama gara-gara konsep niki. Artinya dengan konsep ini kula dadi ulama rapati beban. Dadi ulama nek keliru malah apik, paham. Sementing ora selingkuh. Sementing dosane ora napa? Selingkuh. Karena itu akan menetapkan sebuah hukum Islam dan kebenaran sejati itu masih milik bersama, masih milik apa? Bersama. Sama tak cerita nih, Kanjeng Nabi saking ngetokno basaria ini, ku nate dahar nih cerita tentang hayati sahabat. Jadi Nabi itu menunjukkan sekali kalau dia itu udah ideal, kalau beliau itu udah ideal. Tadi cara mriki itu mangan neng teras, wonten gundukan tanah di depan dalam beliau itu Nabi teng dhuwur mriku terus dahar. Darai lungguh nyingkrang, cara mriki mutakian dulu lungguh nyingkrang. Soale gak priyayi blas. Pokoke intine gak napa? Pas dahar ngoten wonten mumisan liwat. Mumisatun badiyatul lisan. Wis lonte cangkem elek. Dadi wis lonte cangkem elek. Lha niku liwat. Ungzuru ila nabil Islam, delok le nabi Islam. Yaqulu kama yaqulul abdu. Nak mangan koyo budak. Koyo napa? Budak. Maksudnya gak priyayi blas napa? Gak priyayi. Jare Kanjeng Nabi tenang mawon. Nggih wonten sahabat-sahabat. Waman a'badu minni, ya aku pancen budak terbaik. Maksudnya lonte itu tentu budak-budak belian, budak wong. Tapi maksudnya Nabi itu budake pangeran. Saya memang budak terbaik. Nabi ya ngoten mawon. Sesuk takok Nabi. Ndak maksud temen iku piye? Nabi kok mangan ana wong liwat ra ditawani. Jadi maksudnya mangan dhewe ra gelem napa? Kisare Nabi, fakuli, kamu silahkan ikut makan ya. Tapi jupon. Saya tidak akan makan kecuali kamu ambilkan. Dijupon. Ini dijupon Nabi. Lontene cek mendingan. Ndak. Sing minfika, sing wis mbok kunyah kowe, sing wis ning cangkem. Lha dituruti wae Nabi. Kurma sing mun dikunyah itu diambil lagi, dikekno. Dikekno terus si lonte niku makan. Barokah makan idune Kanjeng Nabi. Dekne udah mukminah. Terus hasanatul lisan. Jadi dalam cerita-cerita sahabat, hampir basyariah Nabi itu sisi mukjizati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena semakin Nabi ketok basyariah, beliau akan berstatus Abdullah wa Rasuluh. Berstatus Abdullah Rasulullah kaulane. Tapi atek nganti ketrucut beliau di mukjizat spektakuler, rawan dipersepsikan sebagai itu Tuhan. Karena manusia punya kecenderungan Tuhan yang abstrak itu wujud. Tuhan yang abstrak itu apa? Coba orang Islam diam-diam kan ya janggal. Woi ahli sunnah wal jamaah be Mu'tazilah bantah-bantahan gak berber. Kula niku wingi mulang teng Ma'had Ali niki kula cerita.
ahli sunnah iku gawe konsep Tuhan yo bingung. Dadi sumber nak ning swarga iku wong roh pangeran. Roh napa? Mu'tazilah ra ngandel. Ora ana pangeran iso diroyi. Piye pangeran berstatus qadim azali. Sing berstatus qadim azali manusa piye berstatus hadis. Berstatus makhluk, berstatus hadis. Tentu perangkat-perangkat al-hawadis tidak akan bisa menangkap sesuatu sing qadim dan azali. Pemeneh piye cara Quran la tudrikuhul absar wa huwa yudrikul absar. Sehingga Mu'tazilah yang ngotot. Ora ana ning swarga wis ora ana ndelok pangeran. Soalnya swarga ya enak ngeloni widadari terus wae ora ana jenenge napa. Lha mayatane ngoten terbanyak cerita swarga itu widadari ya. Nek jare kanca kula jenengan ro sebab ya Gus. Wong saleh anak ing swarga dike widadari akeh piye. Rata-rata ning donya bojone elek. Dadi ku pangeran iku sakake dijoli napa? Napa? Dijoli. Iku bojone elek mbok sitok, paham. Lah wong nakal gonta-ganti pasangan. Mulane sampeyan ora usah dijoli, paham. Mergo gonta-ganti napa? Pasangan. Ah, wong saleh nakale sok mben. Sampeyan nek swarga gonta-ganti napa? Pasangan. Mergo bojone pirang-pirang. Ya memang begitu. Nabi dulu ya kalau dawuh gitu. Sapa sing ngombe arak ning donya sampeyan ora ngombe teng akhir. Memang polanya begitu. Nah, bukti bahwa ahli sunnah sendiri mengalami kebingungan begini. Nak wong swarga iku roh pangeran. Artinya kan ya roh pangeran. Orang di surga itu punya area ndak punya. Yaitu area surga itu. Dan tentu antara area yang melihat dan objek yang dilihat al-mubsor mesti kan ono unsur tempat. Nak sing delok ning swarga sing didelok nggih nang kawasan napa? Swarga. Padahal ahli sunnah yo duwe problem aja sampai wong Islam meyakini al-hulul wal jihad. Aja sampai meyakini pangeran duwe tempat. Paham? Paham? Kondarani roh tapi kondarari munazzahun anil hululi wal jihad. Jadi yo muni roh pangeran ning swarga, tapi kowe aja yakin nek pangeran duwe nggon. Akhire munine bingung no. Roh pangeran tapi bila kaifin walan khisorin. Roh tapi ra iso mbayangno ya ora iso gebak. Maksudnya roh tapi ra paham. Dadi kabare ra cara disingkat roh tapi ra paham. Bila kaifin walan khisorin. Roh tapi ora paham. Nek jare cangkem elek, lha ora paham kok ngeklaim roh. Wong ra paham kok ngeklaim. Ya memang konsep Tuhan itu supaya la ilaha illallah, bahwa Allah itu mukhalafatul lil khawadisi, laisa kamitslihi syai'un. Akhirnya kaidah final ahli sunnah juga Mu'tazilah juga semua ulama seluruh dunia. Kaidah finalnya tetap berdasar laisa kamitslihi syai'un atau dalam bahasa akidah disebut mukhalafatul lil khawadisi. Akhirnya ahli sunnah juga ulama seluruh dunia bayangkan Tuhan itu hanya ma khatara bi balika fa Allahu bi khilafi dzalik. Pokoknya yang kamu andekan tentang Tuhan dan kamu pakemkan begitu, ya pokoknya tidak begitu lagi. Akhirnya misalnya gampangane ngene, kowe bayangno ning swarga roh pangeran, sowan pangeran. Aku ning pojok iki sowan iki, pangeran ning singgasana iki. Ya ora ngono. Kok nak ngono situ hulul walji. Nak ora ngono apa ngene ya ora ngono meneh. Itu menunjukkan bahwa yang bingung tidak hanya orang awam, ahli sunnah sendiri ngarang kitab sak jilid-jilid ya bingung, paham? Dan saya karena orang alim tahu kebingungan mu'alif itu saya tahu, paham? Lah kalau sampean orang awam wis melok wae percaya nak ning swarga roh pangeran. Tapi yo ngene mau bar muni roh dikandani mbek ulamae bila kaifin walan khisorin. Roh sing ra iso ngreka-ngreka. Terus bingung kan? Roh tapi ra paham. Wong ra paham kok muni roh. Paham? Ya sudah. Ya sudah begitu. Dan kebingungan ini kita bawa sampai mati. Gak apa-apa, cara kula gak apa-apa. Senam otak gitu tidak masalah. Toh pas kowe bingung ora roh pangeran, ora roh detail, kowe sampean sibuk ngeloni widadari ya bar to. Lane gambarane Quran inna ansha'nahunna insya'a faja'alnahunna abkar. Sing trauma-trauma di bojo elek, suwe ngeloni widadari perawan. Angger dadi rondo perawan meneh. Engko rondo meneh perawan meneh wis wibu ngono. Lah daripada debat sampai Mu'tazilah. Dadi kamane ahli swarga ora sida bakas akidah ilmu kalam. Do sibuk faja'alnahunna abkara uruban apa? Atroba. Dadi mergo mung golek pangeran nggih bingung.
Jadi waliane cerita tentang hikam. Nah, tentang hikam kan ceritanya walian, ana wali sing kelas A. Jadi mulai ning donya pikirane iku ben roh pangeran. Bukrota wasiyah kayak wali-wali top kan warzukna an-nazar liwajhika bukrota wasiyah. Kulon mau teng swarga jaluk kula sitok Gusti. Roh jenengan bukrota wasiyah. Bareng wali-wali papan atas kelangan kancane. Ya padha waline tapi papan menengah bawah. Kelangan kan. Lho dhisik wali-wali kanca kita ning ndi? Digoleki kok meneng pawon mangan. Terus akhirnya ditakoki. Sing wali papan atas lho padha-padha wali dekne kok gak sowan pangeran men mangan ae. Terus jare kancane iku zaman dadi wali orientasine ben mangan enak. Dadi pangeran males dekne men mangan enak. Dadi ning swarga te bagian ning pawon men mangan. Kadekne trauma ning donya kere ora tau mangan enak dadi ning swarga napa? Mangan terus. Jadi konsep Tuhan itu ya hanya la ilaha illallah. Tidak ada wujud yang hakiki kecuali Allah piyambak. Tapi ketika konsep Tuhan itu dikaitkan dengan posisi manusia, nggih, kalau balik, ketika konsep Tuhan itu dikaitkan dengan posisi manusia, di mana melihat harus pakai mata, meraba harus pakai kulit dan sebagainya, tentu akan tidak ketemu, akan tidak ketemu. Karena manusia itu bisanya melihat pakai mata, merasakan pakai hati, tentu ingin merasakan kehadiran Tuhan itu kayak apa. Nah penasaran ini dibablasno setan kon mersonifikasi napa Tuhan. Akhirnya do mereka Tuhan. Ana sing bayangno kaya Yesus Kristus, ana sing bayangno kaya Hubal, ana sing bayangno kaya Lata Uzza. Nak sing zaman Jawa kuno bayangno ning wit gedhe, ning watu napa gedhe dan sebagainya. Jadi bahaya sekali personifikasi napa Tuhan. Paham gini iki perlu kula aturaken. Sebab itu ketika orientasi sahabat Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam membicarakan kanjeng Nabi itu lebih baik, lebih nopo? Baik. Karena paling janggal sidik-sidik. Nabi kok gak sakti, paling jadi rasan-rasanan tok. Ya kan normal. Lah kanjeng Nabi itu seneng ketika beliau didiskusikan sahabatnya itu tidak apa-apa. Yang penting jangan sampai mendiskusikan Tuhan. Karena itu bahaya, sensitif sekali. Nopo? Sensitif sekali. Nggak sama tak ceritani. Kanjeng Nabi itu ganteng, pinter terus sempurna. Jadi umpama Nabi ra rada uraan bahaya sekali. Jadi napa? Nah, sampean kan gak ngarah wong darani pangeran. Suntune coplok, pancang, kukulen. Orang tuh gamane darani wali keberatan. Jadi sudah darani wong soleh keberatan, paham? Itu secara fisiknya gak menarik untuk dikultuskan, paham? Gak menarik untuk apa? Dikultuskan. Kukulan, irunge pesek, keriting, wong harus gak tertarik multusno napa? Gak tertarik. Kanjeng Nabi ini ganteng. Dan itu sampean tak ceritani. Sayyidina Umar itu berpuluh-puluh tahun derekno Kanjeng Nabi. Dan beliau sahabat yang setia. Begitu juga semua sahabat. Padahal mereka dahar bareng kayaknya. Ya dahar bareng. Ya ngerti tenan nek Kanjeng Nabi ku kawin. Kawin artinya ngumpuli wong wedok. Padahal kawin artinya ngumpuli napa? Wong wedok. Dan beberapa sahabat ya roh tenan nek Kanjeng Nabi badhe teng Ghaid teng tempat pembuangan air besar nggih derekno. Itu tahu betul. Tapi tetap aura kesempurnaan Rasulullah itu luar biasa ya. Aura kesempurnaan sinten? Rasulullah. Sehingga ketika Nabi itu wafat, nggih, ketika Nabi wafat, itu Sayyidina Umar jak mampang-mampang. Siapa yang bilang kalau Muhammad mati saya bunuh? Innama huwa yunaji rabbahu kama yunaji Musa rabbah. Kanjeng Nabi saiki lagi topo, koyok zaman tapane Nabi sinten Musa. Karena Umar gak percaya orang sesempurna itu, sengganteng itu, seperfect itu kemudian hanya dikatakan mati kayak kita itu gak percaya. Ya sudah, dan itu rata-rata sahabat cara berpikir kayak Umar. Sehingga lama sekali Nabi sangka wafat disarekno. Karena ada kontroversi ku kapundhut apa munajat saking sempurnane Kanjeng Nabi. Nah, misalnya mati tek wong mesti yakin semati tek niku. Wong mesti yakin nek sampean mati nggih mati orang enggak akan berpikir macam-macam. Malah ono sing kandha, masyaallah akibat gizi buruk iki kelimake. Akibat gizi buruk ini kenapa kelima? Orang gizi buruk tok Abu Bakar melihat pertama wajahnya Rasulullah itu kaget. Beliau ngira umumnya orang meninggal itu pesona wajahnya itu rubah. Tapi pada Rasulullah itu sama sekali tidak. Sehingga Abu Bakar ngendikan faqabbala bina jabinahu wa qala tibta hayyan wa maitatan. Ya Rasulullah, betapa gantengnya engkau, indahnya engkau, tibta hayyan wa maitatan.
engkau tetap ganteng kok zaman Sugeng. Badhe kan Abu Bakar cara saniki napa ngambung Kanjeng Nabi kalian ngendikan tipta hayyan wa maita. Niku Abu Bakar terus metu. Niki ben sampean ngertos ya. Metu pidato di depan umum termasuk Sayyidina Umar yang mendengarkan pidato Abu Bakar. Yang paling aneh dalam pidato itu adalah Abu Bakar langsung pidato amma ba'du mangkana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mata. Bukan kotufi ya, Abu Bakar bilang qad mata. Siapa yang menyembah Muhammad iki lho Muhammad wis mati. Wa man kana ya'budu wa fa inna wa hayyun la yamut. Sing nyembah Allah, Allah iku urip ora bakal mati. Dal saumur-umur Abu Bakar gak tahu jangkar Kanjeng Nabi. Saurip-urip Abu Bakar mesti muni ya Rasulullah. Jadi sekali itu saja demi tauhid Abu Bakar jangkar sinten Kanjeng Nabi. Jadi semua riwayat mengatakan mangkana ya'budu Muhammadan. Tidak satu pun riwayat yang Abu Bakar ngendikan mangkana ya'budu Rasulullah. Ini dijangkar mangkana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mata. Jadi pakai bahasa yang vulgar sekali, yang kasar sekali. Demi isbatut tauhid. Demi napa? Isbatut. Sapa sing nyembah Muhammad iki lho Muhammad wis mati. Wa man kana ya'budu wa fa inna wa hayyun layang sing nyembah apa iku urip selawase. Akhirnya sumatala ngene ku wa Muhammadun ila rasul qad khalas min qablihi rusul afa immata au qutila. Itu hebatnya Quran. Quran tidak hanya bilang afa immata, jika Muhammad itu mati. Mati itu kesannya masih bagus. Au qutila atau matinya terbunuh. Terbunuh itu kesannya kan tidak sakti, tidak dilindungi, tidak hebat. Loh, orang mati terbunuh itu kan kesannya tidak sakti, tidak dilindungi. Gamane hizibnya ngobos, ya, paham ya? Nganti ono kiai nganti mati dipateni kesannya kan hizibnya apa? Ngobos. Dan itu kan citra yang tidak menguntungkan, paham ya? Tapi nak kiai ku ahli tauhid kudune bangga. Citra-citra yang tidak menguntungkan gini kudune bangga. Piye wae dadekno isbatut tauhid. Jadi Kanjeng Nabi juga diandikan au qutila atau matinya dibunuh. Ingkolaptum ala akobikum. Apa kemudian kamu tidak nyembah Allah mergo kecewa duwe kekasih sing matine ora sakti kutila napa? Kutila dibunuh. Iki luar biasa. Makanya Nabi itu Sayyidul Awwalin wal Akhirin ila yaumil kiamat. Karena beliau menjadi korban dengan tanda kutip korban konsep ketuhanan. Jadi gara-gara ben tauhidnya mantep, dia ini jadi nabi paling sempurna tapi paling ora sakti. Paling ora napa? Isa walian dianggap nabi paling sempurna, akhirnya kebablas di Tuhan. Ini tunggal misalnya kados mulane kula nuwun ndonga teng pangeran. Muga dadi kiai ora sempurna nganti mati. Di wong nak sing rapati cocok mamang, Gus Bak bener ta ora? Ben saingan, ben nonton kompetisi. Ora apa-apa. Kena ora percaya ngalimku ya sinau, gak apa-apa to kompetisi. Napa? Jelas aku hafal Quran, hafal ribuan hadis. Jadi nak kowe nyaingi mbek juz amma. Utawa mbek hadis arba'in Nawawi. Ya itu aduk ngaji wae, paham ya. Ora usah kompetisi. Jadi fair ndak apa-apa. Coba sekarang berapa tragedi hukum sosial yang dilahirkan keluarga kiai besar yang dikultuskan. Sehingga hal-hal yang salah masih dihusnuzon padahal jelas-jelas nopo salah. Lah nek teman kiai gak biasa-biasa mon kados kula. Lho kula nganti saniki ya sering teng pasar, marang teng pasar. Pertama riyen do diloro. Gus, kok aneh jenengan piye? Wong alim kok ning pasar. Jawabku ya aneh kuwi. Lah aneh piye, Gus? Wong bodho nyoal wong alim. Nak kowe darani wong alim ning pasar aneh. Kowe ya aneh. Wong kowe ngaku bodho kok nyoal wong napa? Berarti aneh kula. Karuan aneh kowe to. Jadi sebetulnya masyarakat cara nyoal kita ini parah. Tidak apa-apa, kita sebagai ulama disalah paham itu tidak apa-apa. Akan baik-baik saja. Paling banter wong gremeng. Soal kiai sinau terus, semua mah kok sinau. Mau kiai kedonyan jadi kiai kedonyan, manusia namanya cangkem luweh sekian. Paham? Dan ini perlu kula aturaken. Au qutila atau Muhammad itu matinya terbunuh. Dan itu dibuktikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Nabi Yahya Zakaria itu bukan sekedar mati, tapi dicincang. Semua riwayat mengatakan Yahya Zakaria itu matinya dimutilasi, bukan sekedar mati, dimutilasi, dicincang. Tapi itu tidak mengurangi ketauhidan. Artinya ketauhidan gini,
Wong-wong Indonesia itu kayak kadang ono aneh, darani jaduk nak wong dibacok ora cerdas. Padahal kita tahu, misalnya Nabi Yahya Zakaria dicincang. Orang akan yakin yang mati itu hanya jasanya saja, karena roh tidak bisa dicincang. Roh itu tidak bisa apa? Dicincang. Jika kita yakin bahwa orang yang mati syahid, seperti Said Hamzah, itu matinya dicincang oleh Wahsy, dimutilasi oleh sinten? Wahsy, kemudian diperparah oleh Hindun, dikunyah-kunyah jantungnya. Tapi cara Allah ya masalah. Hamzah juga agak ngeluh karena rohnya Hamzah langsung di surga. Karena roh tidak bisa dicincang. Anda kalau melihat teori itu, tidak ada ngenes itu betul enten. Wong sing mati dicincang, dimutilasi itu tidak punya masalah dengan Tuhan karena rohnya langsung di surga. Mulane ketika Kanjeng Nabi ketika beliau marah-marah pada Wahsy, tidak mungkin orang kayak Wahsy dikasih tobat Allah. Karena membunuh kekasih Kanjeng Nabi ini itu Sayyid Hamzah. Tapi apa kata Allah? Laisa laka minal amri syai'un. Kowe kok ora duwe kapasitas mat ngatur-ngatur aku. Aku tetep pangeran, napa? Aku tetep napa? Pangeran. Ora iso mbok atur-atur kowe. Pepeh kowe mangkel Wahsy terus Wahsy ra tak kei tobat ra iso. Malah pangeran jarah. Sing diparingi tobat malah Wahsy. Di Nabi ku pusing, wong paling digedhingi, paling diwasutno malah masuk Islam. Mulane kiai-kiai nak masukno santri ini, kok santri dadi kiai, ora mandi ra apa-apa. Karena dalam konteks ini ramanti yang baik, paham? Santri kurang ajar, ilmune ra manfaat. Jebule ramanti kan malah bagus tuh. Ternyata ilmune manfaat. Ya kaya Nabi nate masukno Wahsy, malah sing masuk Islam sinten? Wahsy. Sampai saking basariyae Nabi nak ketemu Wahsy kon mirip. Mergo eling-elingan Sayyid sinten? Tapi suatu saat Nabi itu pernah senyum-senyum sendiri. Ditanya oleh sahabat, kenapa ya Rasulullah engkau senyum-senyum sendiri? Jadi ini Kanjeng Nabi, sungguh Allah itu Maha Rahman. Orang yang bunuh dan yang dibunuh itu sama-sama di surga. Kenapa ya Rasulullah? Itu tadi Said Hamzah posisinya itu yang dibunuh. Kenapa yang dibunuh? Tentu beliau di surga atas nama syahid. Setelah Wahsy bunuh dia tobat dan dia jadi sahabat yang baik nanti juga di surga. Jadi gamane Said Hamzah nak ketemu Wahsy pas ngopi teng swarga. Paham ya? Kira-kira jagongane ngeten. Lho sih kok ning kene? Iya aku bariku terus tobat terus mlebu swarga. Ya matur nuwun sih kowe mempercepat swargaku. Lho iya. Kita kan yakin orang yang mati syahid itu langsung masuk surga. Siapa yang bikin mati syahid Hamzah? Wahsy kan. Berarti Wahsy memberi kontribusi pempercepatan Said Hamzah masuk nopo? Swarga. Mulane jare Kanjeng Nabi sampean antarane Qatil mbek Maktul padha guyon ning swarga. Mereka Hamzah dipercepat kesurgaannya oleh sinten? Wahsy. Dan Wahsy akhirnya menyusul. Dia tidak masalah. Bisa saja Tuhan menciptakan demikian. Dan itu banyak dalam sejarah sahabat. Berapa pembunuh orang musyrik yang akhirnya menjadi pahlawan Islam, kata Khalid bin Walid, Umar. Itu mantan-mantan pecundang sedanten. Toh akhirnya mereka di surga. Nanti kan di Nabi nak ngatur tiang, gawe konstitusi itu paling bingung. Kau sering dipisoi, bulik-bulik ini. Sampai nak gak roh larane dadi Nabi, roh sampai nak menarap-arap syafaat. Parah nak sampai Islamnya parah. Lah mau tuh salat ping 100 sik arep-arep napa? Jadi karepe sing dosa sampean, sing mesum sampean, tapi sing kangelan ora masar goleki Kanjeng. Kanjeng Nabi ra melok mesum kon goleki sampean. Uteke lho ora cocok. Antara kula ben disiksa ngono sapa. Hindun niku gadah anak namine Khandullah. Hindun itu Nabi Sufyan. Sampeyan tak critani. Hindun niku duwe anak jenenge Khandullah, bojone Abi Sufyan. Walhasil Khandullah iku mati teng perang Badar. Zaman itu orang yang paling hebat dianggap termasuk Sayyid Hamzah. Sehingga Hindun dan keluarga itu mangkel. Sehingga Wahsy yang budak itu dididik khusus spesialis hanya untuk bunuh Hamzah, hanya untuk bunuh Hamzah. Jadi sebetulnya beberapa kali kata Wahsy, saya beberapa kali punya kesempatan bunuh Umar, bunuh ini itu, tapi saya kompensasinya sama Hindun hanya kalau bunuh Hamzah. Paham? Sehingga enggak tertarik dia. Kowe nek iso mateni Hamzah tak merdeka. Ijek untuk bujuk penari perut. Jadi mulai dhisik yo nakal wong Arab ora. Nek ape perang di pesta napa seks mulai riyen. Sampai ana ayat wala tukrihu fatatikum alal bighain araduna napa tahassunal litabtahu aradul hayatid dunya. Niku periode Makkiyah nggih gendho, periode Madaniyah nggih gendho. Wong Arab-Arab mulai riyen.
Jadi cerita Germo itu wis kuno. Jadi duwe wanita-wanita piaraan terus didol, enggak sing entuk untung germane iku mulai dhisik litab tahu aradul hayatid dunya. Jadi wong penari saking India, saking pundi-pundi gawe rangsangan kok nak perangi menang dihadiahi. Pasti seneng. Napa? Seneng. Nah, iku ora wong saleh, ora wong dolim seneng dihadiahi. Ya bedane nek wong saleh kan kok keceluk untuk amat kan ngoten tok. Dan itu disahkan dalam hukum Islam. Maksudnya nek bar perang kalah kan wong Islam untuk bagian apa? Amat. Walhasil niku Wahsy akhirnya sukses mateni Sayyid Hamzah. Ya terus terjadi tragedi jantungnya Hamzah dikunyah-kunyah sinten Hindun. Walhasil wala-wali zaman ba'da Fatih Mekah itu Hindun Islam. Abu Sufyan juga Islam. Terus perempuan-perempuan yang mantan-mantan kafir ekstrim, bukan sekedar kafir, kafir ekstrim. Niku dibiat kan biat Ali ra gelem. Umar boten purun. Geleme nak dibiat Rasulullah piyambak. Nggih, dibiat sinten? Rasulullah piyambak. Sehingga ya begitu. Nabi sebagai orang yang priayi karepe ya mau pengajian mbek wedok-wedok. Tapi kepeksa dipimpin wong Kanjeng Nabi cek sugeng dipimpin Umar mesti ra gelem. Ali nggih boten purun. Lan dadi kiai ku ya repot. Kiai ku mesti dewata dasar izin ketemu wedok. Tapi ketika wong wedok ya ora marem nak dibiat santri kan ya repot to. Akhirnya Kanjeng Nabi biat piyambak. Itu yang lucu. Hindun itu pernah bule. Kanjeng Nabi pernah apa? Bule. Ketika Kanjeng Nabi idza ja'akal mu'minatu yubayyinaka alla yusyrikna billah wa la yusyrikna itu cek normal. Kowe tak biat ya, syaratnya sitok aja musyrik. Itu cek normal. Namanya ciri khas Islam aja napa? Musyrik. Wa la yusyrikna ya aja nyolong. Hindun pernah bule tenang ya. Apa ya Rasulullah? Menurut saya pernah ponaan. Ya diceluk Rasulullah tapi ya pernah ponaan. Gak oleh nyolong, aku kelaparan. Wong Abu Sufyan medhite ra karuan. Nak nganti sing wedok ora nyolong-nyolong, ora kelar mangan. Akhirnya Kanjeng Nabi ya iku. Nabi tahu ngalalo nyolong gini. Cuma Nabi sebagai Nabi ngalalo nyolong kan ya ora mungkin. Istilah Nabi, khudi bil ma'ruf ya jupuk sapi sing apik. Jupuk sing apik ra pamit tetep jenenge napa? Nyolong. Artinya disomasi. Kata siapa konstitusi Islam itu lancar? Tidak lancar, zaman dibikin itu ya tidak lancar. Napa ya? Gak oleh nyolong. Oh rasido mangan. Abi Sufyan medite kak. Jadi Nabi yaskhudi bil ma'ruf. Jupuk tapi sing. Jadi akhirnya saiki yang gerono nyolong duit wong tuane jupuk tapi ra pamit. Lha iku terus ana terusane ayat wala yaqtulna auladahunna termasuk ayate iku wala yaqtulna lan kowe-kowe iku ora oleh mateni anak. Kowe kok Hindun marah-marah. Ekspresi kemarahan Hindun itu tidak bisa disembunyikan. Orang ngarah mat. Rabbainahum sigharan wa qataltumuhum kibaran. Ya nak cilike tak rumat gedene mbok pateni iku ya. Ke Hindun rumangsa cilike ngurmat Handullah, pas dadi remaja dipateni wong Islam. Rabbainahum sigharan wa qataltumuhum kibaran. Di Kanjeng Nabi nganggo konstitusi Islam ki aja geman mateni anak, ora ngarah mat ibu mateni anak. Nak ibu ngrumat gedene mbok pateni yo. Lah Umar ku guyu ngakak-ngakak Umar. Mergo dekne rumangsa sing melok mateni sinten? Lho itu ndak gampang jadi nabi yang mengalami proses sejarah itu ndak gampang. Sampean wae sing mesti jalankan masalah. Pokoke ujug-ujug ya Rabbi bil Mustafa balik maqasidana. Wae kepingine nabi kula duwe gadah tujuan banyak, tawasul mbek jenengan ben kesam. Sampean ndak ngalami problem-problem yang dilakukan Nabi. Ya Muhammad, Rabbainahum sigharan wa qataltumuhum kibaran. Jadi tidak gampang, yang dialami Nabi itu berat sekali. Ya karena ya sudah gitu, ada tragedi perang, tragedi salah paham macam-macam. Tapi hebatnya Rasulullah, apapun tragedinya itu tidak pernah menyentuh konsep ketuhanan. Itu hebatnya. Sehingga Nabi hanya konsisten ngintikan mangkola la ilaha dakhalal jannah, mangkola la ilaha mukhlishan fi qalbi dakhalal jannah. Jika ngajarkan subhanallah, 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 maha suci Allah, maha suci Allah. Maha suci itu artinya tidak tersentuh, juga maha sempurna. Ojo koyo malaikat muni maha suci tapi ra paham, mulane pangeran tersinggung. Jadi sampean tak critani, maca tasbih malaikat iku kadang ya ora paham. Sampeyan ora usah janggal Gus Pak cek ngawur, mosok malaikat ra paham. Ya ora paham, malaikat kadang ya ora paham. Wong cara keyakinane ulama sak donya Kanjeng Nabi luwih afdal timbang napa? Malaikat. Cerita nak malaikat rapati pahamnya dan saya yakin memang kejadiannya begini. Kalau sampean tidak percaya saya tidak apa-apa, ini keyakinan saya sendiri. Tapi saya tanggung jawab.
Ketika Allah gawe Nabi Adam sebagai khalifah, malaikat mensomasi. Inni ja'ilun fil ardi khalifah, jari malaikat atas alufia mayusidu fiha wasfikuddima. Segamane malaikat mensomasi, yang benar Tuhan. Mosok manusia yang punya reputasi gitu jadi nopo khalifah. Wa nahnu nusabbihu bihamdika nuqaddis. Padahal kita ini yang mentasbihkan engkau. Malah ora jenengan dadekno khalifah. Adam sing manusia direputasi asbikuddima jenengan dadekno napa? Khalifah. Pangeran walhasil tersinggung. Kowe iku roh apa? Kowe iku roh apa? Iku nak jare ulama ahli hakikat. Malaikat iku keliru. Wong dekne maca subhanallah maha suci Allah. Nek is maha suci aja curiga Allah salah keputusan to. Wong muni subhanallah kok curiga Allah salah keputusan. Mulane malaikat ora paham pas maca pas iku tetep ora paham. Soal bariku tobat itu nomor loro paham ya, tapi nek pas iku gak paham. Mulane kula nak maca ya Allah kula maca tasbih kata tasbihi Rasulillah Muhammad. Mergo aku trauma mbek tasbih sinten? Malaikat. Wong muni Allah Maha Suci tapi menyisakan curiga salah keputusan. Paham ya? Yaiku malaikat menyisakan curiga jangan-jangan Allah keputusannya salah, yaiku ngangkat Adam dadi napa? Kalau bilang Maha Suci ya dengan segala konsekuensi ini. Maha suci dari kesalahan, maha suci dari ketidakserasian, maha suci. Wong muni maha suci kok curiga di keputusan apa? Salah. Mana pangeran ngamuk-ngamuk. Kowe ora paham. Maksudnya wong muni maha suci kok curiga Allah salah ngambil napa? Jadi sapa malaikat bener terus. Mana pangeran duka ini alamu malah kalah. Kowe ora apa? Ora apa maksudmu muni maha suci curiga, paham ya? Itu gale wong diboyong kiai ini sampai sekolah percaya jenengan bijak. Lah ya bijakku putusanku boyong kowe. Bijak kok boyong. Enten keputusan bijak ya boyong iku pancen maslahate diboyong. Tapi kan tetap janggal wong bijak kok napa? Boyong. Jadi cara malaikat curiga. Wong bijak kok ngangkat wong sing potensine buruk. Adam cara malaikat potensine napa? Buruk. Ya muni subhanallah kok curiga pangeran salah. Ngono pangeran duka-duka teman. Paham itu, terus ini jadi pelajaran. Makanya Rasulullah itu hanya mengajarkan subhanallah bihamdi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyih adada kalimat. Bahwa kesucian Allah itu meliputi adada khalqih. Setan juga dalam desain Tuhan, neraka juga dalam desain Tuhan. Semua kejadian di alam raya ini dalam desain Tuhan. Subhanallah maha suci. Soal kamu tidak paham kenapa Allah bikin kezaliman, kenapa Allah bikin setan. Soal ra paham muni ra paham. Iku pangeran luwih maklumi kowe muni wallahu a'lam. Timbang sok paham kaya malaikat tapi akhirnya pangeran tersinggung. Muni maha suci tapi curi. Mulane kula dalam hal ini kula tambah yakin mek kaidah ahli sunnah afdhalul khalqi alal itlaq tetap Nabi Muhammad. Makhluk terbaik tetap Kanjeng Nabi. Kenapa ada malaikat? Iku tahu curiga mek pangeran iki pengen paham. Jadi kula tambah setuju mek pendapat ahli sunnah kenapa yang terbaik Nabi Muhammad tidak sinten? Malaikat. Ke malaikat itu ndek kasus tahu curiga mek sinten? Pangeran. Muni maha suci kok curi? Ya maha suci ya maha suci dari kesalahan, maha suci dari semua yang tidak benar. Sehingga Nabi Muhammad itu ngajar kita subhanallah bihamdi adada khalqihi, bahwa kesucian Allah itu sejumlah makhluk yang diciptakan, termasuk kesucian Allah gawe setan gitu. Misal sampean takok, setan kan gak enak Gus mlebu neraka. Jadi sapa setan enak mlebu neraka? Setan itu materine kon neraka. Ketika wong bengok-bengok diobong neraka setan tenang pidato. Wong iso pidato iku wong kepanasan tau ora? Ya ora kepanasan, setan ning neraka pidato dan tenang. He manusa kowe dhisik tak godha kon kafir terus kafir. Aku janji mbek kowe terus kowe nepati. Lah aku dhewe ya ngerti nek aku bodoni. Lah kowe anut sing ngongkon sapa? Lane kama sali syaitani isqala lil insani kfur falam maka faraqala ini bari'um minka ini akhafu wa rabbal alamin. Dadi manusa nek kon kafir mbek setan jare setan iki kafir terus gak apa-apa nek aku wis ora kafir. Wong ini akhafu wa rabbal alamin. Aku pengeran ya wedi tenan wong aku roh kenal. Mulane setan ora dituduh musyrik ya. Setan ora dituduh apa? Musyrik. Paham. Kok dene neraka ya tenang ae, wong geni ketemu geni ya tenang. Wong bunga-bunga dene pidato tenang. Lane sampean anut setan uga goblok, mergo setan mlebu neraka ora problem, sampean problem. Lane wa qala syaitanu lamma qudiyal amru innallaha wa'adakum wa'dal haqqi wa wa'atukum fa akhlaftukum. Pidato ning neraka, temenan ya.
Wong bengok-bengok ndek iso pidato. Lho logikane wong iso pidato iku tersiksa napa tenang-tenang mawon? Tenang-tenang mawon. Karena memang materinya dia dari napa? Apa? Sehingga Rasulullah tetap ngendikan, Maha Suci Tuhan termasuk ada khalqi sejumlah makhluknya. Ya sudah juga sejumlah aturannya, waridho nafsi. Juga sejumlah aturannya. Setan dibikin ya sudah termasuk subhanallah. Juga ada aturannya orang tidak boleh anut setan. Ya termasuk ada khalqi waridho nafsi. Ya sudah kamu jangan kayak Mu'tazilah. Mu'tazilah bi Ahlussunnah debatnya raper-raper kan ngoten. Elek karepe Allah, karepe setan apik karepe Allah. Gak pantes Allah dikarep elek, gak pantes. Pangeran kok dikarep napa? Dari ahli sunnah. Ahli sunnah ya sana ya seneng. Dari teori ini ya seneng. Sawangane pangeran kan baik-baik saja. Sing elek setan urusannya menurut fakta ku elek luwih akeh timbang apik. Berarti kesimpulannya Allah pola kalah. Mergo karep apik ra tau kesampaian, setan karep elek bareng Mu'tazilah do ngono. Lah elek kan luwih akeh timbang apik. Nek ngono Allah ra pola kalah, menang apa? Setan. Lah Mu'tazilah ya kalahan ya napa? Ora napa? Makanya debatnya Imam Sanusi sama Imam Al-Laqani itu begitu tadi. Idzan waqa'a fi mulkihi ma la yuridu. Kalau kejelekan itu tidak kehendak Allah, yaqa'u fi mulkihi ma la yuridu. Di alam raya Tuhan ini ada sesuatu yang di luar kendali. Mosok pangeran jadi pangeran kok ada sesuatu yang di luar napa? Kendali. Pangeran ta ora kan. Oh itu memang konsep-konsep ketuhanan memang membingungkan antara pendapat ahli sunnah dan ya tapi kan nggak ada masalah kalau kamu baca subhanallah kan nggak ada masalah ya sudah semuanya Maha Suci nggak ada masalah kamu tidak usah curiga kok malaikat Maha Suci kok itu tatanan ngene lah itu zaman kok malaikat sing wau sing salah wau paham gitu terus niki. Nah ketika akidah umatnya Nabi sudah semantap ini sudah sehebat ini bahkan ketika Nabi wafat dan itu ratusan tahun 1400 tahun yang lalu orang Islam masih bertauhid ila yaumil qiyamah karena cara bertauhid sudah sibghatullah al-hujjatul balighah beda dengan tauhidnya umat Nabi Musa ditinggal 40 dihina kok dadi murtad kok saking gobloke tiyang saking napa karena itu tadi piye wae Nabi Musa terlalu spektakuler segara dipiyak segara laut merah dipiyak tongkat dadi ula dadi kemangane nak ra Musa ora marem wong dipimpin nak ra Musa ora marem Harun gak marem padahal Nabi Muhammad carane mimpin ape perang Khandaq kira-kira kalah dengok-dengok ning Madinah ra wis mergo mesti kalah ya mergo wong kafir 12.000 wong Islam 3.000 mesti kalah jare Salman Al Farisi sing pakar perang niki wahyu napa pendapate jenengan gawe bantah ramane jadi sahabat uniteni mana konsep Nabi sing basariah dan mana yang wah nguniteni ini ngaten sahabat. Jadi kalau kandang Nabi ngendikan kok layatafas sodu irkuhu Nabi sampai bercucuran keringat dan beliau tertekan itu pasti wahyu. Dia nak ngendikannya santai-santai itu sahabat ya curiga takut niku wahyu nopo pendapatnya jenengan ya. Nabi akhirnya ngaku deh ya raman pendapatku wah nak cara kula ngeten zamane cara wah niku mboten aku ora cara ngeten perang niku nak kira-kira kalah niku musuh dipapak teng luar kota sehingga kalau kita kalah anak-anak dan perempuan sempat ngungsi sempat nopo ngungsi akhirnya Salman Al Farisi usul damel Khandaq di luar Madinah ya kaji Nabi nurut ya itu karena Nabi ngetokno basaria itu keliru-keliru ngoten pendapatnya dibantah gitu lho kaji Nabi nate kalah mbek cah wedok Khawlah itu nama perempuan Wahyu dhisik zaman dirabi Aus bin Somit Wahyu napa Makil bin Yasar nggih Aus bin Somit riyen tenggene adat jahiliyah zihar niku kados tolak baik zihar kados tolak baik walhasil jane niku zaman perawan Wahyu dizihar ambek bojone dizihar ambek napa bojone lah adat jahiliyah zihar kaya tolak baik terus gak halal puasa matur ya Rasulullah jare akala sababi perawan kula ayu kula wis dientekno mbek bojoku paham ya wa nasartu lahu batni weteng kula sing walus wis tak servisno ning ndek wong Arab ngomongan jorok-jorok wa nasartu lahu batni hatta idza akala sababi sause nom kula entek kula saiki wis tuwek ndekne zihar mbek kula padahal kula di anak kathah nak kula pegatan anak kula kesia-sia
Hasil terjadi Kanjeng Nabi, tapi wis kadung zihar ya kowe haram selawase. Jare sinten Khawlah, tenane ya Rasulullah, sampai dijawab 3 kali Nabi tetap menghentikan karena kamu sudah dizihar. Nggih napa haram? Selawase. Niku bali kok Nabi ra puas. Niki nunjukno nek Nabi ngetokno basariah. Dadi sahabat ya samina wa ta'na, tapi karena Nabi saking sering ngetokno basariah tetap menyimpan. Muga-muga pendapat pribadi. Dadi sahabat itu nakal-nakal. Jadi muga-muga pendapat apa? Pribadi. Wah, akhirnya malah Kanjeng Nabi ditantang. Kanjeng Nabi kok kekasih pengen harus ditantang. Ya Rasulullah, keputusan Anda akan saya laporkan Tuhan. Jadi keputusan Anda yang mengharamkan saya selamanya akan saya laporkan Tuhan. Mulai sujud ning kamar. Lapor pangeran Gusti, kenapa Rasul Anda punya keputusan demikian? Gak terima dia. Sampai jadi asbabun nuzule surat Mujadalah, paham nggih? Mujadalah atau Mujadilah. Sebagian Quran nulis Mujadilah, sebagian Mujadalah. Mujadilatun wong wedok sing bantah Kanjeng Nabi. Akhirnya jadi turun. Qad sami Allahu qaulal lati tujadiluka fi zawjiha wa tastaqi ila Allah. Mat, jare aku sudah menerima aduan wong wedok sing mbok putusno kowe ra trima. Saiki aduan iku tak kabulkan. Dadi Kanjeng Nabi tahu kalah bolak-balik. Wah, padahal wae. Lu malah jadi asbab nuzul surat sampai darane Mujadilah atau Mujadalah. Qad sami Allah qaulal lati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah. Wa yasma'u tahawurakum. Wong cah iku wis bantah-bantah ora mbok turuti. Dadi tahawur bantah. Napa bantah? Bantah. Jare pangeran. Pas bantah-bantahan, matu aku ya wis krungu, tapi aku ora gawe keputusan. Wah, lucu to wong Kanjeng Nabi Rasulullah ditantang. Keputusan Anda akan saya laporkan kepada Allah. Wong saiki kiai dibantah ngono gak terima, napa? Nabi tenang-tenang ae. Ya Nabi ya santai wae. Karwane nak bose mutusno ora beda. Tintene tenang. Mulane kula dadi kiai siap gagal, ndak apa-apa. Memang misalnya kersane Allah sampean, hak oleh ngliyai leren saiki kejatuh kula rido, enggak pernah ngono. Lho kula mun kandha bojo kula. Aku umpama sampean gak dipengaruh dhek, mergo wong ora seneng aku. Aku gak ngarang. Wah gak ngarang. Rugi oleh ku iman. Zaman kenal kowe kabeh ora ono gunane makhluk kabeh padha wae. Lho ciri utama iman itu kan makhluk dianggap gak penting. Berarti saya bodoh kalau punya santri banyak terus bangga santri banyak, itu bodoh sekali. Mana tauhid saya kan mana bodoh sekali. Semak tebir saya harus ngrungokno disyukuri, sampeyan bubar ya disyukuri, tidak ada apa-apa. Ciri utama orang tauhid memang tidak ada apa-apa. Lho tenan wae saya itu berdoa betul. Ya misalnya ngeluh malah ngene lho, golek wong alim wangel, ono wong alim ditinggal. Cek gobloke wong-wong. Lho nak golek gentine sampean luwih gampang, golek wong bodho iku gampang, paham. Nak kowe golek genti guru sing alim napa? Angel. Dadi kira-kira gampang kula cara golek pegangan. Jadi ini menunjukkan betapa Rasulullah itu memperlihatkan basariyahnya. Konsep perang dibantah Salman Al-Farisi, konsep jihad dibantah teng surat Mujadalah. Itu biasa dan Nabi tidak tersinggung. Tapi kalau Nabi sudah ngendikan wahyu, apapun tidak masuk akalnya sahabat menerima. Kayak infiru khifafa wasiko. Dan itu kelihatan sahabat niteni betul, apalagi Sayyidah Aisyah, Sayyidina Umar, Abu Bakar itu niteni betul mana yang konsep wahyu, mana yang dari ijtihad. Makanya kayak cerita yang paling populer itu Kanjeng Nabi mlaku-mlaku ana wong ngawekno kurma lanang dikawekno ning kurma wedok. Jare Kanjeng Nabi yo ning donya pisan cek repot, muga ora usah ngono pas ana pangeran ya bar. Nah, sahabat lugu-lugu dituruti Kanjeng Nabi. Yo gak wah tenan. Lapor Kanjeng Nabi, ya Rasulullah kalau anut konsep jenengan malah rawuh. Loh, aku nak ngomong urusan donya iku pinter kowe, paham. Kayak kiai golek utangan pinter kowe. Kowe kenal Bang Kiai rapati napa? Lho pancen tenan, kula kiai terkenal, golek dhuwit cek kangelan, 1 juta 2 juta kangelan. Sampean ora wong terkenal lah tetep pinter rak golek dhuwit. Jadi Nabi, antum a'lamu bi umuri dunyaku. Nak donya ya pinter kowe. Sehingga banyak ulama mengatakan ijtihadnya Nabi dalam urusan dunia tidak mengikat. Tidak apa? Mengikat. Dan itu diyakini para sahabat. Bukti paling nyata begini, Rasulullah itu seorang nabi, sehingga beliau punya khas nubuwah. Ciri utama nubuwah itu ya rapati tertib, urusan dunia rapati apa?
tertib. Jadi Nabi ku lomo, nek ana njaluk dikei. Dadi sing tepakan rai gedhek ya entak entuk. Mergo jolak. Tapi sahabat soleh-soleh sing gak mentolo njaluk akhirnya rapati kebagian. Ora rapati napa? Kebagian. Abu Bakar sadar. Nabi begitu tidak apa-apa karena khas nubuwah, khas napa? Tapi negara tidak bisa dipimpin model begitu. Akhirnya Abu Bakar duwe konsep Baitul Mal yang tidak niru Rasulullah. Mergo urusan dunia, urusan apa? Sehingga Abu Bakar mendata siapa janda yang berhak mendapat, siapa orang miskin yang berhak mendapat itu ditulis di Diwanil Murtaziqah. Tercatat. Sehingga era Abu Bakar gak usah wong njaluk, mbok njaluk nganti mati nek ora berhak gak diberi. Oleh Umar disempurnakan lagi sampai ono Diwanil Murtaziqah Baitul Mal. Yang tercatat layak dapat ya dapat. Zaman Nabi boten ya alami. Paham? Iki nunjukno nek urusan dunia sahabatnya sendiri tidak sepersis Nabi. Buktinya Nabi alami era Abu Bakar dibentuk Baitul Mal. Paham ya? Ya karena kalau nuruti model Nabi sing rai gedhek yang tak entuk tenan. Kados cerita-cerita teng kene kitab-kitab niku. Ya Rasulullah kita ini yang perang tidak dapat malah niku ra melok perang ra napa njaluk wedhus jiran kei njaluk wedhus dikai. Ya jare Nabi inni la'uti rijalan ata'allafuhum alal Islam. Aku ngekeki wong-wong sing imane lemah ben seneng napa Islam. Lah nek imane wis kuat kok ora usah ditambal mbek wedhus, paham? Ora usah ditambal mbek napa? Wedhus. Tapi itu kan tidak mungkin dalam konsep negara pakai begitu kan tidak mungkin. Pak, tentu ada PNS yang ikut kangelan yang mendapat gaji. Sehingga era Umar, era Abu Bakar sudah begitu. Iku nunjukno betapa basyariahnya Rasulullah. Sehingga konsep-konsep beliau sing khas duniawi itu tidak mengikat. Disebut antum a'lamu bi umuri dunya. Kalau urusan dunia roh kowe. Ini ngomong sok Nabi kekasih Allah disomasi. Paham? Walhasil wong wedok niki akhire urip nganti sepuh. Khaulah niku urip nganti sepuh. Suatu saat ketika Sayyidina Umar jadi khalifah. Nggih Sayyidina Umar dados napa? Khalifah. Niku pas melampah-melampah dicegat mbek Khaulah. Dicegat khitamu naqatihi dipegang. Napa kendali utane dipegang. Niku Umar dipidato niki cara mriki niku mulai jam 12:30 sampai meh surut, meh asar. Niku Umar dilok man dirungokno, duwilek dirungokno. Wah, sahabat-sahabat pengawalnya kan protes, murah krungu bakas apa? Mus tuwa mestine wis pelo barang wis wong dora krungu. Umar ilmu ngono nganti dilo, mus tuwek napa? Pelo. Wis ora ono untune pokoke pelo. Dari sahabat-sahabat pengawalnya. Ya Umar, kenapa atas mauli hadhil ajus? Wong tuwek ngono omongane mbok rungokno. Dari Saudara Umar. Fakih fala asma'uha wa qad sami'a man fawqas samawati sab'a. Aku ora ngrungokno piye pangerane tau ngrungokno lapor. Dadi Umar kuwatir dikoyono Kanjeng Nabi, Pak. Dadi tahu. Lah iya aku terima Umar kok ora ngrungokno piye. Pangeran sing dhuwure langit tau ngrungokno somasine wong iku. Terus dari Umar, kamu tahu dia siapa? Siapa ya Umar? Dialah sing dadi asbabun nuzule surat Mujadalah. Akhirnya pengawalnya melak ngrungokno ya tetep ra paham. Wong wis pelo wis napa? Pokoke butuhe melok napa? Ngrungokno. Wis disebut qad sami Allahu qala allati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah wallahu yasma'u tahawurakuma innahu sami'um basir. Jadi itu luar biasa. Saniki mboten orang itu seneng dikultuskan padahal akibat kultus itu bahaya sekali. Jadi saya seneng kalau sampai mati sampai senengnya aku ya pas-pasan. Curiga sithik-sithik betul napa halal paham. Cuma curiga ono kisape lho jadi utar. Itu urusannya sampean. Kalau saya ada masalah sampean curigai, tapi curiga ono napa kisape. Lha iku ya tanggung dhewe, engko sing nglakoni kok nanggung kula ya. Tapi itu lebih baik. Ya, lebih napa? Baik. Sehingga ada dialek kebenaran, ada pencari kebenaran, tidak ada kebenaran absolut. Misalnya anak presiden kudu di presiden, anak kiai itu dikai nanti repot. Kalau kebenaran itu dilempar secara hukum pasar itu ada kompetisi secara fair. Ojo no kultus-kultus sing nopo absolut. Itu bahaya sekali. Ini kalau mulang sarang ya mulang kitab, nang putih-putih mulang kitab. Karena ada marojek jelas referensi kita nopo jelas. Jangan mulang tanpa kitab. Tapi wis dawuhe Pak Yai iki mosok Pak Yai salah. Zaman ngaji ora tenanan, cuma ora ono liyane dadi kiai kan iso wae. Kok sampean ning desane sampean ora ono liyane gelem ra gelem dadi kiai. Tapi fatwane melangkah aduk diti. Jadi Nabi, itu Nabi sehingga beliau ketika itu tidak punya masalah uluhiyah, ya, kembali lagi nggak punya masalah nopo
ya afa immata au qutilan qalabtum ala aqabikum wa may yanqadib ala akibaihi fala yadurra saya. Lha iku sing ayate sing lucu wa saya jazillahu syakirin. Wong sing syukur pangeran diwales. Mosok wong sing syukur kabudute Kanjeng Nabi diwales kan gak mungkin. Maksudnya jari ulama yang syukur dengan konsep Rasulullah bahwa Tuhan itu abadi dan Muhammad bisa mati, itu akan syukur ila yaumil kiamah karena konsep ini pula yang mengabadikan tauhid. Aku mulane Kanjeng Nabi ini dadi nabi sausia Nabi Isa, di mana Isa terlalu sempurna akhirnya diputuskan. Sehingga karena Nabi ngetono al-a'rad al-basyariyah. Mulane ulama-ulama sifat ideal Nabi kan sidik, tabligh, amanah, fatona. Tapi orang harus yakin seyakin-yakinnya bahwa Nabi ya al-a'rad al-basyariyah. Mosok nyifati Nabi kok al-arad al-basariyah, tapi justru itu yang mengabadikan misi Nabi tauhid. Paham ya? Justru itu yang mengabadikan misi Nabi apa? Tauhid. Mosok nyifati Nabi ini kok, tapi dia juga manusia. Lucu tuh. Kesannya kan melecehkan. Wong nyifati Nabi tapi dia juga manusia. Tapi itu yang mengabadikan tauhid. Sehingga Nabi tiap kali pidato mesti dimulai innama ana basarum mithlukum. Aku ya manusa kaya kowe. Bahkan Rasulullah beberapa kali momentum kontak beliau itu kalau mau duka niku sadar kalau potensi salahnya itu ada, pasti beliau ngendikan innama ana basarum mislukum yakhdubu kama yakhdubul basar wa yarhu kama yafrahul basar. Aku ya manusia, nak tersinggung ya emosi, nak seneng ya seneng. Jadi artinya Nabi itu sadar potensi-potensi begitu itu sadar, tapi Nabi tidak pernah tersiksa. Ya coba hukum-hukum fikih itu hampir semuanya dan kebanyakan berangkat ke laline Kanjeng Nabi. Berangkat ke sinten? Kanjeng Nabi. Ini kula cerita bolak-balik. Riyen Nabi nate salat zuhur 2 rakaat. Bar salam temenan ngape kondur, paham? Ya sahabat sing khusuk-khusuk meneng ae. Nah, nakal-nakal seneng. Cocok iki nasa mansur. Papat dadi loro kan apa? Cocok. Berarti sahabat ora takok sing bedik-bedik. Oh, cocok iki. Berarti mulai sesuk zuhur mok 2 rakaat. Bareng Nabi badhe teng pagar pintu keluar niku Dzulyaden niku takok. Ya Rasulullah, aku siroti salat amnasita. Niki salat model kosor apa jenengan pancen lali? Apa salat saiki pancen model loro? Nabi balik teng imaman terus madhep teng musallin teng jamaah. Ahad kon maqalahu Dzulyaden. Apa betul yang dikatakan Dzulyaden? Ndak biar sampean tahu kalau Nabi juga manusia ya lali bareng. Ahad kon maqalahu Dzulyaden. Apa betul yang dikatakan Dzulyaden? Terus sahabat akabir sahabat jawab iya ya Rasulullah. Ya akhirnya Nabi takbir nambahi loro nggih terus salam. Manung fikih darane omongan batal pusing ngadepi hadis. Nabi ra sekedhir omong-omongan bantah-bantahan apa? Mulane kula niku sik tak kenang. Kula niku riyen ro ismuin teng sarang, tapi nate dinyek bapak. Wes ah kowe cek ro ismuin, cek ro sapa wae, fikih tetep gak lengkap. Oke, ilmu sing ora lengkap itu bapak critani. Ana imam lali maca Fatihah. Dadi dekne iku imam wengkek maca hal ataka hadisul wasyah. Makmume kan karena prosedure kan ngelingno napa subhanallah digawenti kuliah ayyuhal kafirun. Mergo dekne sadar paling klirune surate kedawan. Jadi potensi gak apalnya tinggi. Kuliah ayyuhal kafirun cek salat digenti kulhu. Digenti napa? Ya cek muni subhanallah. Ya karena prosedurnya hanya itu. Akhirnya orang yang nekat makmum. Orang mau coba Fatihah. Artinya fikih ya. Fikih itu belum mengatur sistem kalau imam lupa baca apa? Fatihah. Karena prosedurnya ini subhanallah toh. Kan enggak to the point. Artinya maunya apa kan? Imam kan gak bisa nebak maunya. Lho ngoten niku kancane bapak iku duwe cerita sing luwih jorok nang. Wahyi nek niku dereng seru. Jadi ana imam wis tuwek kopok. Nganggo sarung tuwa, bareng sujud prek suwek. Makmume wedok-wedok momen keplak-keplok imame ora paham. Dasar wis kopok bisa. Ini kan enggak bisa dijelaskan. Akhirnya ana sing nekat, "Mbah, mun suwek, Mbah." Ke pas sujud sarunge napa? Ya dielingno kan nggak mungkin subhanallah dia mau nafsiri apa kan, kalaupun krungu kan mau ditafsirkan apa subhanallah ini tentang apa kan, paham?
Ana jare bapak riyen nak nggo. Kowe nak muni sanes pokoke fikih dilengkapi. Wis ora ono takbir-takbiran tas, pokoke kudu ono solusine. Itu kan memang harus ada apa? Solusi. Apa solusinya itu makmume batal apa untuk diskon nak omong lima maslahat di salat ndak apa-apa. Kayak kontaknya cerita Nabi itu. Apa ndak batal karena omongan sing lima maslahatis salat. Kayak cerita sinten Kanjeng Nabi kalian sinten? Dilihatin. Jadi Nabi sampai nate dawuh, "Ma kuntu ansa walakin unas sali as-sunnah." Aku ora tau lali, tapi pengiran diparingi lali ben dadi sunnah. Ma kuntu ansa walakin unas sali as-sunnah. Andai kan Nabi tidak pernah lupa, tentu hukum-hukum Islam tidak akan jalan. Paham ya, tidak akan jalan. Sehingga Nabi ini biasa ngoten, wis niat poso tapi ra sida. Nabi sering nggo nunjukno nak poso sunat itu ora wajib diterus. Mulane kula niru niku. Jadi sing poso sunat diterusno ya sunahe Nabi, tapi ra sida diterusno nggih sunahe Nabi. Nanti kula wong alim kan mesti jare niru sing aisarahuma, sing paling gampang. Tapi itu sama-sama sunahnya Nabi, perlu dicatat itu juga sama-sama sunahnya Nabi. Paham ya? Terus niki cerita betapa pentingnya basariyah, dan basariyah ini pula yang menyelamatkan Nabi ora koyok nasibnya Nabi Musa, Nabi Isa. Nabi Musa terlalu dikultuskan sehingga nak gak dikandani Nabi Musa gak marah. Kanjeng Nabi boten, yang dikultuskan hanya Tuhan. Sehingga Islam lewat modern ya jalan, lewat PNS gini apa? Jalan, lewat wong ra ngalim gini apa? Jalan. Wong ra duwe dhuwit kasusnya akeh nggih jalan. Jadi orang arah cerita hatta yarji ilainamu Musa. Paham Islam ning ndi ya ning Irian Jaya lewat satpam mun kasil. Pak mesti gawa Islam ning kono napa? Satpam. Kalau nanti penelitian tentang Bandung, ono musola, tukang mulang Quran, kiai ini tukang adil bulus, dia jalan, sering ono khataman, padahal kiai ini bakul nopo bulus, bulus kura-kura nih, batin lagi caranya rempang nggak kiamat, tapi dia jalan, karena Islam itu konsep tauhid, nggak ada kaitannya dengan bulus, paham? Lu nggak luar biasa, coba Islam di mana-mana itu lewat tokoh-tokoh yang nggak ideal, nggak nopo, nah, masyarakat betul ngerasani kiai. Mbok utangnya akeh, mbok kasusnya akeh, mbok ora ramah, mbok kurang srek. Tapi anaknya tetep kon ngaji ning kono. Ya tetep dirasani kiai ini, tapi ya tetep ngaji ning kono. Artinya betapa ketidakidealan ini tidak mengganggu jalannya Islam. Paham? Anaknya khatam Quran ning kono, padahal bapaknya bendina yang ngrasani. Jadi ngrasani ini jalan terus, agama ke jalan. Itu bagus. Bayangkan kalau umatnya Nabi kayak umatnya Nabi Musa, selalu bayangkan ideal. Ini ki zaman Mbah Hasyim Asy'ari ngono, ini ki zaman kiai-kiai gede dhisik kan ruwet, napa? Paham gitu. Di sini betapa luar biasanya didiknya Nabi, subhanallah wa man ahsanu minallahi napa? Jadi iman yang ditanamkan Nabi itu pada umatnya itu sudah al-hujjatul baligha, tertanam betul. Sehingga ketika Nabi wafat, afa imata uqutila, sehingga Nabi itu mati atau terbunuh tidak punya akibat kelongsoran tauhid. Orang kayak Nabi Isa pas kapundhut umatnya over dituhankan. Nabi Musa juga salah paham. Umatnya Nabi sing bejo. Masuk fasek-fasek tauhidnya mantap. Paham? Jadi ini luar biasa kudu syukur. Mulane sausi Nabi Muhammad gak perlu ana nabi meneh. Mergo mudin wis cukup. Paham ya? Jadi ku sirine kena apa bar Nabi Muhammad ora usah nabi men. Nah, kok Islam ning mana-mana wis jalan dengan ketidakidealan ini wis napa? Jalan. Ampun ya tadi ini kula nerangno napa ben sampean syukur lenep roha ali akifina hatta yarji ilaina napa Musa. Walaqad kadzalika kaya mengkono-mengkono kabeh kama qasasna kaya oleh nyritakno ingsun alika ing atas sira ya Muhammad he Muhammad hadhil qissata ing telah cerita nakus nyritakno ingsun alika ing atas sira min ambai masa ing pira-pira critane perkara akhbari mat tegese pira-pira critane perkara qad sabaka kang teman-teman wis dhisik apa minal umami saking critane pira-pira umat waqat atena lan teman-teman paring ingsun ka ing sira atena tegese paring ingsun ka ing sira milladunna saking sisi ingsun min indina tegese saking sisi ingsun paring zikron ing Quran Qur'an tegese Quran. Ngendikane pangeran dan kamu saya kasih Quran. Quran inilah kemudian menjadi konsep mengamankan tauhid kita ila yaumil kiamah. Jadi intinya ngeten, Kanjeng Nabi ora perlu nunggoni umate, kaya Nabi Musa nunggoni umate. Ketika ditinggal 40 dina umate murtad. Kanjeng Nabi ora perlu nunggoni umate, mergo ditunggoni Quran.
Mane kok sampean waras gelem ngaji Quran napa? Waras. Ya minimal ijek waras. Paham ya? Kula ya waras gelem mulang. Paham. Terus niki bukti bahwa teori saya tadi itu benar bahwa Nabi enggak perlu nunggoni terus ila yaumil kiamah, tapi umatnya cukup ditunggoni napa? Quran. Dan tentu karena Quran itu banyak yang mujmal dijelaskan pakai sunnah. Yaitu terus napa? Lantan saya hanya ninggal sesuatu dua. Sing lantan dilu ba'di abadan niku kitab bawah wasun wasunat khalidina Qur'anan ing Qur'an manti sapane wong arada minggo sapa man an sanging Qur'an falam yukmin mengko ora iman sapa man bi iklan Qur'an fa innahu mengko sak temen man yahmilu nanggung sapa man yaumul kiamat ing dina kiamat wisron ing dosa hamlan kelan nanggung sakilan kang berat minal ismi saking dosa khalidina halil langgeng kabeh fihi fil wisri ay fi adabil wisri tegese ing dalam adab sing disebabno wisrun sing disebabno dosa wasaalan iku elek banget lahum kedue wong akeh yaumul kiamat ing dina kiamat apane khimlan apane bebane hamluhum utahi bebane wong akeh utai dawuh khimlan tamyizun tamyiz mufassirun kang nafsiri li dhamir maring dhamir sa'a fi sa'ang dalam sa' wal maksusu te sing ditertemtokno bidami lan dihujat utawa dipaidu mahdzufun den buang takdiruhu te takdir mahdzuf wisruhum ay wasa al wisru wisruhum wala mutalamul bayani krana bayan wa yubdalu lan den badal min yaumal kiamati sanging dawuh yaumal kiamah ya rafiqayah min yaumal kiamati sanging dawuh yaumal kiamah apa sing digawe batal dina kiamat dina apa yauma yunfakhu fis-sur yaiku dinane den tiapa fis-suri ing dalam sangkakala Ail korni tegese tiupan atau sangkakala annaf khotasaniata kelan tiupan sing kedua wa nasurulan giring ingsun al mujrimina ing pira-pira sing dosa il kafirin tegese pira-pira sing kafir yauma idzin ing dalam dinane yaumal kiamah zurkon khale terbelalak nganti kebiru-biruan niku napa muhtii namu peni ruusihim layar tadu ilaihim tarfuhum wa afidatuhum napa hawa jadi zurkon temriki ngeten meripate nak pun mendelik itu tidak kembali disebut layar tadu ilaihim tarfuhum jadi sudah melihat kayak orang terbelalak itu sudah kaget terbelalak kebiru-biruan itu napa zurkon maksudnya meripat terbelalak kebiru-biruan uyunuhum pemeripate kafirin ma'a sawati wujuhim sertane irenge wajahe kafirin pira-pira wajahe kafirin yata khafatuna padha ngrahasiakno sapa kafirin benahum antarane kafirin piyambak yata saruna tegese padha ngrahasiakno sapa kafirin illa bistum illa asyra orang meneng sira kabeh fid dunya ing dalam dunya illa asyron kecuali ing 10 dina minal layali sang pira-pira bengi bi ayam ya kelawan dina-dina layali nahnu ta ingsun apa alamu pirsa ingsun bima kelan perkara yaquluna kang padha ngucap sapa ngakeh fi dzalika ing dalam al-lubsu fid dunya fi dzalika fil lubsi fid dunya elesa tegese ana apa amru kama qalu kaya oleh ngucap sapa kufar idyaqulu nalikane ngucap sapa amsaluhum luweh terpelajar-pelajare kufar a'daluhum tegese luweh sedengan-sedengane kufar apane tarikotan metode dalam mengukur hari fihi ing dalam masalah lubsi ilah bistum ora meneng sira kabeh ila yawan kecuali sedina yastakiluna tegese nganggep sithik sapa ngakeh lubsahum ing menenge wong akeh fidunya ing dalam donya jidan kelawan banget lima krana perkara yu anuna kang padha metuki sapa ngakeh ing ma fil akhirati ing akhirat min ahwaliya sanging pira-pira praharane akhirat. Kula terangno sing masalah illa bistum illa asyra. Dados ngeten itu ada yang menghitung kira-kira orang di dunia dibanding akhirat itu pasnya itu 2 menit setengah pinten? 2 menit setengah. Itu ada yang menghitung sekitar 5 menit pinten? Terus dihitung dibanding abadil abad bahwa kiamat itu tidak ada selesainya, akhirat tidak ada selesainya. Itu ketika ditamsilkan Nabi kayak mampir ngombe, itu kira-kira 2 menit apa? 2 menit apa? Setengah. Ini mungkin sekali lho, kayak jenengan saya kan wis tuwa, ana sing sedhe putu to, sing ngaji mriki wis sedhe putu. Iku nak roh jembatan ning desane mbok kenangan masa lalu nih. Lagi wingi aku cilik dudusan ning kene saiki sedhe putu. Saiki sedhe apa? Jadi betapa cepatnya masa 80 tahun kadang kenangan sing dienggo mandi jek tapi status dia dulu bayi itu dudusan dhewe saiki ndunggoni putune napa dudusan paham ya itu kan betapa cepet ya dhisik dekne sing dudusan saiki nunggoni putune napa dudusan itu sampean bantah-bantah ana sing darani 10 hari jare pangeran sing bener mau sedina lah sedina iku maknane ora kudu 24 jam itu ana sing ngitung namung pinten 2 menit setengah. Jadi makanya kalau teng beberapa diskusi tafsir teng Ziwi teng putih-putih, lafadz yauman tidak mengikat.
Ya tidak napa mengikat. Makanya visitati ayam itu saya terjemah 6 masa, bukan 6 hari. Kalau hari itu asumsinya itu 24 jam. Padahal zaman itu belum ada napa jam. Paham, belum ada napa jam. Jadi kita ini kadang menjadi bodoh karena teknologi modern kita kira ada untuk memaknai yang dulu. Jadi kita muni 1 hari pikirannya gitu 24 jam. Padahal istilah itu kan tidak ada zaman Rasulullah. Jadi misalnya ngeten, kowe mangan ning misalnya sampean sekarang itu makan, ditakoki, kowe mangan dina apa? Dina Sabtu. Ya sudah, mangan dina Sabtu padahal durasi makan kan paling 10 menit. Tapi istilahnya kok fi yaumis sabti. Apa maknanya semua hari Sabtu kamu makan? Kalau baleni malih. Ini kan terus cerita, saya hanya di dunia 1 hari. Itu jangan bayangkan 24 jam. Itu misalnya secara lughat sampean saya tanya, kamu kemarin makan di warung ini hari apa? Hari Sabtu. Tepatnya kan 10 menit di hari Sabtu. Kan bukan berarti 24 jam di hari Sabtu kamu makan terus di warung itu kan betul. Paham ya? Makanya ini lughat itu penting, ilmu lughat. Kadang orang memahami Quran itu diasumsikan kayak yang sekarang itu yang menjadi fatal, yang menjadi apa? Fatal. Misalnya kamu tanya, kamu makan di warung itu hari apa? Hari Sabtu. Maksudnya kan 10 menit dari hari itu saya makan di warung itu kan. Bukan 24 jam total saya makan di situ. Sama seperti tidak tetap di dunia kecuali sedina. Maksudnya sedina itu di menit yang saya di dunia itu ya kira-kira hanya 2 menit pinten. Makanya saya sekarang itu baru mengkaji itu. Kalau niku diingatkan disuruh jadi tim mengkaji nanti kalau tahun Hijriah itu nyelip Masehi. Kalau nggih susah itu ya susah ya senenge iku ilmiah. Susah iku wis mikir angel kok nang ra menangi wis kiamat, paham. Mempotongan kula wingi pas teng Yogyakarta pas gempa kula pas November pas meletus Merapi pas Bamarijan kapundhut kula pas teng Yogyakarta. Pas kula teng Jogja. Terus kemarin Senin Selasa ya. Saya ngantor itu Selasa kemarin itu wonten gempa. Ya saking kulinane nggih biasa mawon nek wong Yogya niku. Biasa mawon. Itu nembe diskusi niki saiki sebenarnya. Tahun Komariah atau yang dikenal secara politik Hijriyah atau tahun Samsiyah yang secara politik diarani napa? Masehiyah. Pancen donya nara politik ndak kena apa. Wong karuan tahun urusan Samsiyah diarani Masehiyah. Sawangane wae Yesus, sawangane wae napa? Yesus. Mulane Sidina Umar gak trimo nak wong Masehi duwe tahun, wong Islam kudu duwe napa? Tahun. Untunge disesa tahun Komariah. Mulane Umar terus duwe keputusan politik nak ngono tahun Komariah kon jenakno Hijriah. Lah jane kan gak masuk akal. Dengan atau tanpa Yesus kan tetap ada tahun Samsiyah. Dengan atau tanpa Hijriah ya wis ana tahun Komariah. Jadi tahun Samsiyah secara politik dipek Masehiyah. Mane dipek Yesus. Umar gak terima, ben Kanjeng Nabi keduman tahun Komariah diarani napa? Hijriah. Lho niki tenan pancen. Ya kan gak mungkin toh sebuah tanggalan bergantung sebuah peristiwa manusia kan betul mungkin toh. Tanggalan gantung matahari atau napa? Rembulan. Sing gantung matahari, penghitungan matahari disebut Samsiyah, sing rembulan napa? Komariah. Lah intinya nanti masalah hisabnya itu begini, masalah astronominya itu. Tahun Hijriah itu kan berdasar Komariah, tentu lebih cepat, lebih napa? Nggih logikane ngenten lah, sampean nak gak ahli falak, ya ora ahli apa wae pokoke gampang. Maksudnya fikih ya ora ahli, tarikh ya ora ahli. Semoga sampean wis repot. Soalnya repot. Sampean spesialisasinya gak jelas, napa? Lah kadang wis spesialis gak jelas tapi nak gremeng jelas. Wis mari dosa ngoten niku. Ngalim ora sugih ora gremeng jual. Masjid ra dadi, marung sugih-sugih medhit iku apa? Lah kowe sugih dhewe ra kena terus lomo bar to. Malah gremengi wong sugih sing medhit. Lah kowe sugih dhewe terus sumbang ra apa? Saya wong alim ora kena ditiru, kiai ora kena ditiru. Ya ngalim dhewe, kiai dhewe kok repot. Songane kok grem. Wah, rabi ra payu grem. Mare wong ayu-ayu sombong tak rabi ra. Lah dene ora kepen ndek musibah to. Kabeh wong ora kepentuk napa? Musibah. Lah entuk kowe napa musibah? Paham? Repot wong sakniki. Artinya kan gini, meskipun sampean ndak ahli falak kan iso nebak. Tahun Samsiyah atau Masehi kan sering 28.
Sementara Hijriah sering bar songoli. Jadi gamane ngeten sing 31 ya maksudnya. Mboten 28 Februari. Tahun Masehi rak sering 31 30. Ana 28 Februari. Sementara tahun Hijriah sering 29. Gak iso 31. Gak iso napa? Artinya nak 29 banding 31 terpaut 2 hari. Nggih, Samsiah sering 30. Komariah sering 29 terpaut sehari. Pokoknya rata-rata setahun terpaut 12 hari. 12 sampai 13 hari. Nyelipnya ya. Kalau per 100 tahun itu kira-kira 3 tahun ya. Pokoknya per 100 tahun pinten? 3 tahun. Walhasil problemnya nanti entah tahun keberapa ini pun dihitung mbek tim ini itu nanti akeh Hijriah. Jadi keselip tahun Masehi jiban apa? Jadi anak putum nak menurut bayi ra pinter. Niku sok ben nyangka Nabi Muhammad luwih tua timbang Nabi Isa. Lho niku perkara tenan. Mergo taune tua napa? Hijriah. Paham ya? Jadi sebenarnya mbok putune sampean yang keberapa niku yakin nak Nabi Muhammad luwih tuwa timbang Nabi sinten? Isa. Mergo Hijriah luwih napa? Luwih tuwa, luwih kakek. Paham kula baleni ya. Jadi nanti bahaya sekali. Lan kudu anak putum kudu didik pinter mulai saiki. Mergo sampean nyangka Nabi Muhammad luwih dhisik timbang sinten? Isa. Mungkin sekali. Wong sakniki riyen niku zaman 4 tahun yang lalu napa 7 tahun yang lalu angker Natal itu bareng Idul Fitri. Saiki keselipe kan luwih akeh. Enggak to, 6 tahun yang lalu itu kan Natal mesti bareng napa? Saiki kan mundur-mundur to. Saiki wis awal selo besar suro lagi napa Natal. Wingi-wingi padahal cek bareng, paham ya? Berarti kan Natale mundur to napa? Natale napa? Di kula baleni iki dados Komaria itu tetep iso nyelip Samsiah. Jeng ben mesti iso nyelip. Lah nek iso nyelip misale Nabi Muhammad itu 3000 tahun, sampeyan misale Nabi Muhammad 150 tahun. Yesus 80 tahun. Wong kan pikirane lho. Kan tuwa sinten? Nabi Muhammad. Makanya Quran termasuk ngajarkan nita anamu ada di sini napa wal hisab. Karena hisab tetap penting untuk identifikasi sebuah sejarah itu penting. Wong kula nanti ditanya oleh sarjana, Pak Bah, apa Anda yakin kalau hewan dulu itu besar-besar? Ya saya yakin. Mergo Arab Saudi itu kan banyak minyaknya. Padahal minyak cara teori ahli geologi kan jare kok napa hewan-hewan kok tulang belulang hewan purba. Ya tak omongi, tak ceritani. Aku ora ahli geologi, tapi aku wong alim. Dadi ya roh, padha roe. Cuma bedane aku ora iso barani sarjana ora dijasa. Tapi nak pintere mbah kowe. Logikanya kan gampang. Yang ada hadis sahih Nabi Adam itu tingginya itu 30 dhira, 60 dhira, sitina dhiraan. Pinten 60 dhira. 60 dhira itu kira-kira 30 meter. Tapi Nabi Adam dhuwure pinten 30 meter. Nek sing nakal terus bayangno alat kelamin wis piro. Paham ya? Kalau 30 meter dan Nabi Adam tetap berkembaraan kira-kira minimal 20 meter. Kalau balen iki, Nabi Adam niku tingginya 30 meter. Anggap aja 30 meter. Nabi Adam numpak sapi, numpak unta. Kudune unta mbek sapi minimal tinggine 20 meter. Minimal 20 napa? Mergo nak sapi zaman Adam 30 meter kok nganggo saiki, saiki padha karo wong numpak kucing, paham ya? Wong numpak napa? Kucing. Artinya kan Tuhan membuat sesuatu mesti serasi itu kan tidak mungkin orang yang tingginya 30 meter kemudian nganggo onto sapi yang sekarang itu koyok wong saiki numpak nopo kucing. Lalu sarjananya mantuk-mantuk berarti memang agama tidak menerangkan hewannya besar-besar tidak, tapi menerangkan manusianya besar. Lah logikanya tonggangannya kan juga harus besar. Dan Nabi Adam marah numpak nopo kucing. Kok nak Nabi Adam 30 meter kok sapinya sekarang 1,5 meter itu koyok numpak nopo. Berarti ya kira-kira sapinya kan 25 meter. Padahal sapi tidak termasuk hewan raksasa. Berarti dinosaurusnya kayak apa kan? Paham ya? Dengan demikian masuk akal. Terus dia juga makanya sekarang baru meneliti Mekah Medina. Sekarang
epicentrum dunia itu di Mekah titik nol. Bahkan itu menurut orang-orang Swiss, orang Inggris, sehingga nanti jam dunia standarnya Mekah. Karena yang ternyata titik nol itu di Mekah. Dia tanya sama saya, apa betul Pak Bak manusia pertama itu di Mekah? Itu teorinya itu malah orang-orang perminyakan. Kalau kebetulan pas haji itu bareng orang, pas umroh itu bareng orang-orang perminyakan. Kalau melihat Arab Saudi minyaknya banyak, itu kan artinya hewannya banyak. Kalau hewannya banyak berarti manusia dulu ya di situ. Paham teori umumnya ya? Karena kan yaitu tadi memang cerita-cerita Sayyidina Adam, Hawa kan ya seputar Arafah. Ya terus nih Jabal Romas itu orek-orek barang itu ditulis. Artinya memang masuk akal kalau hewan purba itu besar-besar karena manusianya situ naziroan 30 meter. Karena nggak kebayang tunggangan orang yang setinggi 30 meter kemudian hewan meter. Iwau kata sekolah, engkau kayak uang numpak nopo kucing. Jadi sebetulnya pola ilmiah itu sama, baik diteliti secara geologis maupun ilmiah maupun riwayat. Itu pola ilmiah itu sama. Asal lu teke podo encere itu sama. Paham? Tapi masalahnya kadang problemnya wong soleh jak pikir ilmu itu ngeluh. Somangan wis seneng. Ngono repot. Jadi gak diselera akademik. Wong soleh biasanya problemnya itu tidak diselera apa akademik. Susah dijak ngomong ilmu napa? Susah tenan kalau dadi kiai paling ngenes nek urusan wong soleh jak diskusi paling napa? Lah Gus manusa sak derma jeng ben yo mati. Apa hubungane? Piye karepe? Jadi di pondok-pondok sendiri itu nak dijak sinau kitab aneh-aneh wis keberatan. Kadang alasannya lagu hukum nyai kon tahlil kok bakas hukum sing ora-ora. Jadi problem kesalian itu problem akadem. Mulane bener Musa Samiri. Hei Musa Samiri, kowe kok iso gawe sapi anak emas sing iso ngomong. Qala basur tu bima lam yabsuru bihi jare. Aku wong nakal rowan, umatem pinter-pinter tapi gak rowan. Jadi mulai dhisik problem wong saleh gak rowan. Basur tuh bima lam yabsuru bi. Saya tahu banyak hal yang mereka tidak tahu. Jadi walhasil mulai dhisik ini problem. Lan kula syukur termasuk wong saleh sing rowan kula syukur. Jadi tidak memperpanjang daftar wong saleh sing gak rowan. Mun terus mengke kabar-kabar teruskan Al-Fatihah. Alhamdulillah wasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Nas'aluka bi anna lakal hamda la ilaha illa anta al-hanan al-mannan. Ya badi'as samawati wal ardi ya hayyu ya qayyum ya dzal jalali wal ikram. Annarika nahnu wa dzurriyyatuna wa man ahabbana wa talamizatuna. Rasulaka Muhammad dan Rasulullah sallallahu alaihi ayatika yu'allimuhumul kitab wal hikmata wa yuzakkihim antal azizul hakim. Allahumma ya ilahana shalli ala habibika mustafaka mustafaka Muhammadin shalawatuka alaihi wa ala khalilika Ibrahim najika Musa sufika Isa nasyatu khairatan fika sidran wa sallim alaihi wa alaihim ikhwanihim al-anbiya al-mursalin wa syuhada sholihin. Allahumma anta rabbuna kama naqul wa fawqa ma yaqulul qaidun wa anta rabbuna walan nahlika wa anta ma'ana wa anta raja'una ya ilahana ya Allah ilahana anta qayyumus samawati wal ardi wa anta fatiruhuma wa mudabbiruhuma wa nahnu abduka wa abiduka wa nahnu ma'muruna bika ma'suruna bika fayassir lana ya Allah fi talabi ridhoka fi ridhoka muyassaratan min intika wa mahfudzan min hatta nakuna ibadan laka wa ibadan bika wa ibadan farina bin nasilika wa fi ibadika ya Allah walaka ya Allah hatta naqula fi haqqina udkhuli fi jannatil khuldi ilahana ya ilahana fatiras samawati wal ardi anta waliyuna fid dunya wal akhirati wa muslima wal hiqna bis sholihin rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzabannar sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi washabbihi wa baraka sallam subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alhamdulillahi rabbil alamin.